Kalau kulkas kamu kecil dan isinya sudah hampir penuh, simpan bahan makanannya pakai wadah yang nggak makan tempat aja deh. Seperti yang aku pakai ini, wadah plastik ziplock yang bisa dicuci dan dipakai ulang. Simpan buah-buahan, sayuran yang sudah dipotong-potong, cabai dan bawang segar lebih lama, fresh dan nggak cepet busuk. Ziplocknya kuat, jadi rapet banget, aman kalau mau simpan daging atau ayam di sini. Bisa masuk freezer juga loh. Satu bandel dapat 3 ukuran, masing-masing ukuran dapat 20 lembar. Yang kulkasnya kecil, pakai ini aja yuk.